Ayun na. Uy. Laro lang. Walang bay. Laro lang. Rebound. Up. Guys, rematch. Bitot. Ano mo sabi mo kay Bitot? Hindi ko siya pagbibigyan. Ano pagbibigyan? Eh si Bitot, Tot, ba't gusto mo ulit bumansi? Patalunin ko na sa Atan. Alunin mo na. Ready ka na? Ano sabi mo kay Tan? Tal, laro tayo ah. Laro lang ah. Miss na, miss. Blight, ibesa Tan. 1-0. Patay. Bang! Jackamer. Ay, 8 na 8. Patay. Kino bola? Bang! 2-1. Wala, parang wala. Laro lang. Laro lang, bay. Laro lang. Ino bola? Sa kanya daw, Tan. Derecha! Uy! Tan, laro lang, Tan! Tan, laro lang! Ino ba? Ino. Tan. Pesa! Rebound! Ba! Bang! Boom! Binaril! Pantoy ta! Bang! Bang! Barilan ah! Tutok lang! Tutok! Edward! Ano? Sakit? Patay! Score! All! Foul! Laro lang, pre. Diretso, Dan! Patay! Lamang siya isa, 4-3. Sabi mo kanina, tatalunin mo si Atan. Diretso, Dan! Patay. Rebound! Up! Ano lang, tawag, Paul siya, Paul? Ano na? Nag-stress siya si Pinton. Ang ako naman si Karen, masabi niya pagpatalo. Ako. Foul. Ano yun? Good. 5-3. Tawag ka kasi, pre. Lamang siya dalawa, pre. Benza, Dan. Tatatalo ka. Benza! Ako! Oy! Oh, lamang siya dalawa. Depensa ka, pre. Time out.
Talaga. Binabalita mo dito agawin mo si Karen pag mo si Atan. Kanina, no? Sabi niya, Tangin na tan! Akin na. Uy! Uy! Foul! Ano yun tan? Ano score? Ano score? Patay! 6-3, tatlo ba? Last na, dalawa na lang siya ha? Uy! Tan, laro lang! Bam! 6-4, 6-4. Ay, 6 ano? 6-5. Ano? Ano? Ano tan? Ayun na. Uy! Hop! Hop! Ano nga napakbay? Ano lang? Kaya lang? Nagisingkit ka ba ya? Bay, huwag ka magmura. Bam! All na bay. Pensa lang ba, Anis, di lang kasi. Ulo, leg tama. Ano? Mayabang ka. Sa kanya, sa kanya. Ay. Buga mo muna to. Buga mo to. Oh, yan na. Oy. Tama, pak. Hop. Oh, naman tan, buga mo rin tan. Buga mo tan. Tan, laro lang. Foul. Bay, sa kanya, bay. Sige. Ulo. Bay, laro lang. Laro lang, bay. Patay ka, tinirahan ka. Hindi, wala! Labas daw, labas. Labas daw, bay. Sabi ni Bitot. Tot, labas yun, Tot. Labas bala yun, bay. Last warning. Last ka na. Umiinga sa puwet. Oy! Di ba? Ayun na, tan. Sumo na to. Hop. Umihiga kasi. Hold. Hop. Pensive, bay. Pensive. Walang ganun, bay. Pensive yun. Pensive, bay. Walang ganun. Time out. Huwag ka muna napakbay. Ito lakas tama. Kaya ba? Suko na tayo. Kaya ba?
Ano sabi mo kay Beto? Tag. Buga mo tan, binubugaan ka eh. Laro lang to ah. Tot, lalo to ah. Sige, apir mo na. Yun. Tot, kaya mo yun, Tot. Kumikis si Pito. Bantam lang eh. Boom! Sembol. Tot. Lima. Manok. Witong. Tasin. Bang! Ina, beto pintan. Hop! Ang lakas mo. Ikot. Artigas. Hala! Patay! Dinagaan! Gago! Oo, ano yan? Wala ganyan tahan, bigay maayos. Wala pa nga, bay! Artigas. Ano? Foul. Ginagawa mo dyan, pre? Pwede na, malabos! Patay! Pak! Ulo! Ulo! Buga! Patry mo na tan para makakuha tira. Ano? Ala, kinagat! Oop! Ano yun? Ula! Uli! Game ball! Ano? Jakamer! Parang! Buga! Ina! Malakas dapat. Malakas sa buga, bay.